j'espère que ça va bien. On se retrouve pour le deuxième épisode du pack opening avec Loulou. Salut. Alors cette fois le pack opening il est incroyable. Parce qu'on a tout simplement 2 saisons d'économiser. On a tout ça, donc pour ma part. Oh là là. Plus les 7. Toi t'as combien de boîtes? Moi j'ai combien de méga boîtes? Ouais. 2 grosses boîtes en plus. J'en ai pas beaucoup, parce que j'ai pas joué hier. Et voilà, donc plus ça. Et je vais sans doute, à la fin si j'ai pas eu tous les brûleurs, je vais peut-être acheter les offres. On commence par l'autre. On commence par la petite boîte moins gratuite au shop. Moi je commence par le palier 1, attention. Attends. Ah là De là. l'autre passe? Ouais, bah ouais. Vas-y. La grosse on fait boîte, toutes là. Les petites boîtes d'un coup. Ok, comment ça, attends. Et déjà un gadget. Attends, déjà, je monte. Déjà un gadget. Oh, le gadget de Bartaba. Allez, toutes les petites boîtes. Moi j'ai plus que 3 brûleurs à débloquer. Bon, normalement dans les petites boîtes je pack rien. Ouais, sachant que moi j'ai pas encore débloqué Gus. Ouais, attendez, je vous montre tout ce qui me reste. 2 légendaires et une. Je crois que c'est de rareté épique. Moi il me manque 13 brûleurs. En plus j'ai plein de gadgets à débloquer. On s'attend qu'on a fini les petites boîtes des deux passes. Alors, ah non, c'est rareté mythique. Oui, c'est vrai. Rareté mythique. Donc 2 légendaires, une mythique. Ça sera chaud, mais en vrai, en 2 saisons. Je pense que les petites boîtes, moi je peux dropper Gus dans les petites boîtes. Et déjà un équipement de santé. Moi j'espère avoir pas mal de gadgets là. Ok, je crois que j'ai déjà ouvert toutes les. Non, je peux ouvrir toutes les petites boîtes. Mais ouvre celui du nouveau pass aussi. Ouais, attends. Je finis d'abord ce de ce pass là. Bon, déjà, j'ai déjà fini un pass. Déjà Non, pour les petites boîtes, les petites boîtes. Oui, je sais, mais pas moi. Parce que j'en avais déjà 41. Ok. Un autre équipement. Allez, un peu de gadget. Oui, jeton d'équipement. Bon, moi j'en ai déjà eu 2. C'est jeton d'équipement quoi. Ah, c'est pas faux. Et même pour débloquer Gus. Les points de pouvoir, on va les mettre sur Bonnie. Luma Bobo. Bonnie. Ouais, j'ai pas mis tous les points de pouvoir. Attends, on va les mettre sur Sam. Mais non, mais moi j'ai eu des points de pouvoir dans une petite boîte. Ah, moi j'ai pas tout mis. Sam, il est là. Bon, bah moi. Ah non, c'est pas terminé, je suis con. Allez, s'il te plaît. Voilà, ok. Donc moi je fais les petites boîtes du nouveau pass. Oh, le jeton d'équipement. J'ai déjà la petite boîte du pack 33. Oh, le jeton d'équipement. Oh, le Star Power de Sam. Oh, les dans une petite boîte, ça fait très plaisir. Moi j'ai eu 2 jetons d'équipement d'affilée. Ça reste des jetons d'équipement. Un équipement de vitesse. Tac, toujours sur Bonnie, parce que son gadget, il est incroyable. D'ailleurs, j'espère le pack. Toujours pas Gus, ça m'inquiète un peu cette histoire. Au final, t'aurais pu faire tous les défis. Oh, let's go, encore un jeton d'équipement. Par contre, j'ai aucun gadget là pour le moment. Et j'ai fini toutes mes petites boîtes, donc je t'attends pour la saison. Attends, mais moi je suis que palier 30. Hein. Bah, tu peux commencer à ouvrir des grosses boîtes. Non, je t'attends. Mais c'est bon, il n'y a pas besoin d'attendre. Allez, j'en ouvre une ou deux. Oh, le 2 qui fait mal. Allez, on voit un petit truc là. Toi, il te reste combien de brûleurs? Toto, il a débloqué 13. 13. Bon, là, toi, tu vas avoir pas mal de trucs. Ouh, ça faillit. Qu'est-ce qu'il raconte? J'espère au moins avoir un brûleur. Hein. J'ai 0 brûleur. Il t'en manque 3, toi, c'est ça? Ouais. Oh, des gemmes. Oh, j'avais même pas récupéré des gemmes. Attends, je regarde si j'ai pas. Attends. Ah ouais, non. Oublié une. Jeton d'équipement, pec. Je regarde si j'ai pas oublié des trucs, genre des pompes. Allez, un petit gadget là, un Star Power. Bon, moi, ma Bonnie là. Je commence à ouvrir 2-3 grosses boîtes, mais j'y vais tranquillement. Ok, là, ça j'ai terminé les petites bottes. Ouh, ça part aux grosses bottes. Ça clignote, malheureusement. Ah, attends, je me vise. Allez. Non, toujours rien. Ah oui, effectivement, mais moi j'ai passé, j'ai que... Mais j'ai que des pièces. J'ai que des 100 et quelques pièces. 62. Oh là là. T'as combien de pièces? Non, j'ai un 34. Oh, 17 pièces. Dans une grosse boîte? Oh non. Voilà, c'est très bien ça. Ah, tu ouvres les grosses boîtes là? Ah ouais. 34. Oh. Oui. Oh. Ah yes. Je suis content d'avoir des gadgets. T'as l'ancienne saison? Ouais. Attends, vas-y, attends-moi. Ouvre celle-là. De toute façon, j'ai rien. Moi, je suis palier 11. Enfin, t'es palier 17, attends. Oh, 17. Ah, dommage. Ça clignote? Ah ouais, ça clignote.
Et... toujours- Gadget pour Toutouille, attends, j'ouvre une grosse boîte. toujours pas. Attends, Je vas-y. t'attends, de toute façon là j'ai rien normalement. Non. Allez, non. t'es quel palier? Oh, 34. Oh non. Je suis pas les 17 là. Ah, je palier 19, vas-y, je t'attends. Non, je mets tout mon. Palier 23, palier 23. Tout mon Sam. Mince, je suis bête. Allez, Pas les 19. vas-y, moi je suis au prochain. Je suis à la prochaine méga grosse boîte. Attention, Théo. 73. Et ça fait 2 fois de Aïe, aïe. suite là. Bon, attends, moi je l'ouvre la 23, là, j'en ai marre d'attendre. 43. Ah, moi je suis aussi sur le 23. Oh, non. Vas-y, à la prochaine, on s'attend. J'ouvre la 25. Bah, on s'attend à une méga boîte. Si je suis à la 27, on est tous Ouais, les deux déjà. au même. Moi j'ai rien. Ça fait tellement longtemps arrivé. Alors, Bonnie. La 29, toujours rien. 29. Toujours pas de Gus Oh, assigné. 16. Oh, Non. Oh, vas-y, je t'attends à un clignoting. vas-y, un clignoting, mais je vais en avoir un. Non, vas-y, Oh. Oh, Ah, de dommage. Médor. Je sais même pas Non, c'est quoi. c'est de la merde, c'est une Je maison. suis 35, je t'attends. Oh. Mais t'as trop de chance, toi. Attends, non. T'as trop de chance, t'as. Non. Oh. Mais- Oui. Mais je stresse. Attends, sans attends. voir. Je regarde sur ton profil. Non, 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 regarde pas, y a pas le droit. Ok. J'ouvre ou pas? Comme tu veux. Ah, ça va. Griffe, c'est bien. C'est bien, je suis en train de maxer mon compte. Putain, les trucs comme ça ralentit, c'est chiant. Moi, je fais les 39. Moi aussi. Oh là là, toujours rien. Oh là là, toujours rien. Et le Gus qui ne veut pas tomber. Moi, c'est vrai, toi, t'as toujours fait guess. C'est vrai, déjà 47. Je suis palier 47. Toujours rien. Oh, 39. Non, 39, ça fait rien. 39, c'est souvent. Oh 31. 14. Une grosse. Non, moi, j'ai rien. Putain. Palier 57. Soit du palier 57. Toujours rien, toujours pas de brawler. Allez, palier 57. 13. Oh. Bon, un gadget. Je vais pas être saoulé par un gadget, mais. 35 encore. Toujours rien. Moi, Ah, j'arrive bientôt dommage. aux méga boîtes, enfin aux grosses boîtes supplémentaires. je veux Ouais, dire. moi aussi. Ouais, moi je suis au 17, vas-y, moi je t'attends. Moi j'en ai 17 grosses boîtes là. 17. Bah, commence à ouvrir, j'en ai beaucoup moins. Oh, 30. 30 30. pièces. Oh, le clignoting. Gus. Ah non, Star Power. Ah, les Star Power, ça tombe. Hein. Allez. Non. Allez. Non, 36. toujours haut, 36. Oui, clignoting. Ouais. Je t'attends un clignoting. Allez, Théo. Attends, ouais, je pense pas en avoir beaucoup dans pas longtemps. Oh, 34. Question à 3, 2, 1. Gus. Gus. Allez, enfin le Gus qui tombe. Et moi, le Star Power. La dernière super rare qui me manquait. Star Power. C'est un clignoting qui m'a étonné. 25 pièces pour ça. Sous moi. Putain, maintenant, je surveille les clignotings. À moins le Gus il est tombé. Après, je vais aller voir mon taux de drop parce que là. Putain, moi, Rien. j'ai 38, il n'y a rien, malheureusement. Pour l'instant, moi il y a En vrai, les grosses boîtes, moi, j'ai eu plein de gadgets. Hein. mais c'est les méga bots que j'attends. Toujours rien. Par contre, les équipements ça arrête pas de tomber. Hein. Ouais, moi Oh aussi. non. Faut- Alors, moi, j'ai eu 6 gadgets. il m'en reste 6 grosses boîtes. Hein, on les dirait. Oh 29. Attends, on va voir. J'aurais toujours pas. Ouais, ça... La Voleur légendaire, légendaire 0,8. En vrai, c'est pas vraiment. Là. Oh. Le 20 pièces pour. Ouh, attends-moi. Ok, vas-y, ouvre. Star Power de Rosa. Ouais, déjà, j'ai eu les deux stars Power de Rosa. Oh, attends, et ma Bonnie qui va bientôt être améliorée pouvoir supérieur. Ma juste dernière grâce grosse au- boîte supplémentaire. Après, j'attaque l'autre saison. Et rien. Vas-y, moi je suis au palier 5 de l'autre saison. Et l'autre saison, on a le pass. 27. Oui, Chaoting. Vas-y, j'essaie de. Ah, Ambre. Ça va, hein, c'est bon. Ouais, non, je suis content. J'aimerais bien le gadget de Bonnie, là. C'est l'un des seuls que je veux vraiment. Oh là, Clignoting. Gadget.
Ah bah moi j'ai ouvert le... Star Power. Oh celui il est pas mal, hein. C'est le meilleur de Ouais, ouais. Non, en vrai, l'autre est bien aussi, mais... Ça dépend les modes. Oh, 30... Let's go. Oh là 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 là. En vrai, là, pour l'instant, niveau clignoting, Niveau clignoting, moi, je suis très bien. Hein. moi, ça va. Même si je connais mieux. Attends, après, on va faire les pièces. Alors, les pièces... Ouais, j'en ai 3000 et quelques. Attends, je vais m'amuser. Est-ce que je m'améliore... Oh, allez. C'est meilleur à Tara, hein, depuis le temps qu'elle attend. On va aussi améliorer. Voilà, un petit buzz. Je suis con, j'aurais... Moi aussi, j'ai ouvert 3 brûleurs. J'ai Alors, grosse boîte. 4122 pièces, ça fait tellement plaisir. Genre... Moi, j'ai rien amélioré, c'est juste... J'ai 3 trucs. Ah, mais je vais rien avoir de ce pas cool. Pour l'instant, à part moi que tu... Ouais, Gus, là, c'est pas ultra non plus en ce moment. J'ai ouvert tous mes petits brûleurs tranquillou. J'ai déjà mon Gus niveau 2. Waouh. Ah, regarde avec les Gus, j'ai eu 4 caisses avec Gus. Ah ouais, caisse ou quête. Vas-y, regarde. Bon, moi, je suis à la Bon, grosse boîte Toto, du il palier t'ouvre là 19. parce que là, je suis en train de te tracer. Hein. Palier 19. Vas-y, bah, pour t'attendre, je vais aller voir le taux de drop. Hein. Je sais même pas, il a combien. Est-ce qu'il a amélioré depuis le temps? Ouais, 0,9, il est passé à 0,9. Vraiment, mon taux de drop. Mais non, ouvre, toi. Je t'ai mis une sacrée avance. Info. Pas les 29, moi. C'est pas les... 0,03 ma légendaire. Ah ouais, toi, c'est super bas. C'est 0,09. Oh putain. Mais attends, j'ai Le eu clignoting. les deux gadgets. Ah, j'ai eu les 2 Star Power. Enfin, j'ai eu un gadget de griffe et ces deux Star Power. 30. Non. Allez. Un clignoting. Ah non, même pas. Avec 19 pièces, pas de clignoting. 19 pièces. 2. J'ai 2 qui clignotent. Quoi? Le gadget et... Là, et... Oui. Oh, il a eu Spike. Let's go. Il a eu Spike. Le gros chanceux. Let's go. Yes. On va faire un screen de cette boîte magnifique. Magnifique boîte. Oh là là. Pour le loup. Oh là là. GG. Oh là là. Archi GG. Oh là là. J'ai trop content. C'est celle Oh que là là, vraiment. Oh, le Star Power qui tombe juste après. Là, il me manque plus moi, que... ça bug. Il me manque plus que Meg et je suis content. Dur. Parce que là, je suis pas encore content. Ah non, mon jeu il a... Ah non, c'est bon. Allez. Oh. Let's go, j'ai Spike. Non. Je l'avais sur un autre compte, mais pas sur... Oh, Pam. Oh, la Pam qui tombe. Tu l'avais même pas, Pam? Non. 34. Il me reste 2 épiques encore. Hein. Dommage. C'est vraiment pas... Et 13 qui? Bah après, toi, t'as pas... Ouais, j'ai pas encore... On va bientôt passer au méga boîte. Hein. Ah, j'ai hâte de passer au méga boîte. Ça va être... Le clignoting. Et il y a un gadget. Putain, là, on enchaîne les clignotings. Incroyable. Donc là... Est-ce que moi, la légendaire va tomber? Point d'interrogation. Bah oui, là, franchement, sincèrement, je pense. Bon, attends. Là, on améliore. Voilà, on peut l'améliorer pouvoir 8, notre boni. Et Moi, j'ai après, quasiment on... terminé les... Je suis à la grosse boîte du palier 49. Hein. C'est les méga boîtes. Ouais, bah on doit être à peu près pareil, je crois. Moi, je les rush, hein, comme tu m'as dit. Moi, je suis palier 56. Ah non, pas de clignoting. Genre, moi... 70 pièces. Ah là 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 là. Je suis déjà trop content, j'ai Spike. Ah, mais toi, à chaque fois, t'es une légendaire. La dernière fois, c'était Léon. Ouais. Putain. Putain, ça fait longtemps que j'ai hâte de le faire. Putain, ce purée de pack opening là. Oh, 30 pièces. On va se faire censurer. Hein. Oh, toujours plus, toi. Palier 66. Allez, moi, j'ai fini. Oh, 22. Oh, dommage. Il me reste une grosse boîte et j'ai tout fini. Bah, moi, il me reste les dernières grosses boîtes. Hein. Ouais, voilà. Je vais Moi, pas. après, c'est des méga boîtes. Moi, j'aime bien 2-3 trucs encore. Vas-y, tu sais quoi, je fais toutes mes grosses boîtes en spam. Sans voir si j'ai un clignoting parce que j'ai mon doigt dessus. Oh. 48.
ce brawler. Ah, le spam. Griff, Rien. Bonnie, Corvax, Léon, Ah, si, j'en ai Emery, entendu. Ambre, Meg, Oh, Belle, clignoting. Ambre, Star Power. De Morty. Oh, de Morty, je l'avais même pas, trop bien. Putain, je suis refait. 58 brawlers. Oh là, il me manque plus que 2 brawlers. C'est lesquels? Meg et Otis. 15 mégaboîtes seulement. Plus celle du. Donc là, on va ouvrir pas mal de plus méga. celle d'en haut, hein. Un Louis aussi. Ouais, moi des aussi, j'ai. mégaboîtes. 8. Ah, t'as déjà ouvert une mégaboîte? Ouais, je viens de commencer. Attends, celle-là, là? Ouais, la toute première. 6 pour Théo. C'est très dur pour moi. Vas-y, on les ouvre en même temps, les mégaboîtes. Let's go. La chasse. Plus qu'un Il te manque qui? voleur. Il manque Meg. Oh, let's go. Mais c'est incroyable. Je suis trop refait. Vas-y, bah moi je t'attends à la mégaboîte du palier 20. J'ai eu 15 nouveaux objets, dont 2 brawlers. Oh là là. J'aurais eu les 2. Vas-y. Ah, Merde. t'as pas ouvert ça? Je me suis trompé. 7. Vas-y, moi, attends. Ok, non, j'ai rien. 6. Mais Théo, de toute façon, la chance, elle va tourner un jour ou l'autre. Vas-y, bah moi je t'attends celle du palier 30. Vas-y, bah moi aussi, j'y suis. 3, 2, 1. 6. En vrai, un 6, ça peut clignoter. Pas les 40. Ah non, c'est de la farine. 7. 6. Non, Bon, bah après, non, je m'attends pas à avoir grand chose là. Vu. 40, palier 45. 7. 8. Chance, man. Oh, je clignote. Oh, si on s'attend au clignoting. 3, 2, 1. Star Power. Rififi. Parfois, ils ont des. 6, bourre. Palier 51. 6. T'as ouvert? Je l'ai passé. 6. Moi je t'attends au palier 55 là, t'es 55, ouais. 3. Ok. 7. Ah, j'ai rien. Bah attends, les 4, parfois il y a des trucs. Oh 2. 4 à 2. Ok, après c'est un brawler. Je dis de la merde, vraiment, faut pas m'écouter. Moi. Oh, le 7. C'est incroyable cette boîte. Oh oui, let's go, j'ai un truc. Vas-y, attends, t'as Vas-y. celle du 60 là? Ouais, je t'attends un clignoting. 7. Pas de miracle. Non. Pas de miracle. Vas-y, toi. Vas-y, ouvre. Non, vas-y. Bon. Oh, allez, Je t'attends il est celle du très bien. 65. 3, 2, 1, 7. 7. Ah non, moi Non. normalement j'ai rien, moins d'un miracle. Moi aussi. 68. 3. 2, 1, 8. 6. Ah, bon bah moi je termine pas en beauté ce dernier pass. Oh, Mais le j'en ai marre. Et gadget. par contre, j'ai que des gadgets. Ah, c'est vrai que toi t'as vraiment que de la merde. Allez, on améliore notre Attends. petite Elisa pour Non, moi je t'attends à la mégaboîte du. Ah non, Un toi peu tu l'as de déjà ouvert, celle du jean. palier 2. Ah merde, j'en ai Celle du palier 2, tu l'as déjà ouvert? Ouais, sans faire exprès. Et bah je l'ouvre. Pour un petit 6, hein, ça vaut pas la peine. Moi je J'ai à t'attends la celle fin palier- du pack Non, opening, vas-y, je bah fais un- ouvre là parce que moi je l'ai déjà ouvert. Ah non 3, 2, 1, 7. Oh. Ah, toi t'as un truc, pas moi. 3, Attends, j'ai rien moi. 1. Mais toi t'as pas de chance. Hein. Enfin, tu vois, mais moi j'ai jamais de chance. Ça me saoule. 7. Bon après en ce moment, là t'as eu Spike et Tara il y a pas longtemps alors. Il y a pas longtemps. Bon, Ah, On plus a- d'un on- mois. bah on n'a pas ouvert des boîtes entre temps. Moi je suis. T'es à laquelle? Loin. Moi je suis au 20, donc voilà. Bon, bah, ça 30. Bah 40 du coup. Enfin, celle de ouais, 30. va. Moi je suis là. Le 30, c'est 7. Non. Mon miracle? Non. Non. 43. 40, 34. Non. Non, c'est j'ai ouvert celle du 40. Vas-y, tout celle du 34, moi j'ouvre. 8. Oh. Allez. 3, 2, 1. Gadget. Gadget. Corbac, c'est très bien. 3. Ok, on arrive dans 5 minutes. 8 encore, 2 8 à vider. T'es auquel là? Je sais pas, mais j'en ai ouvert. Ok, 34, moi je suis à la palier 34 et le Ouais, 6 Dan. qui vient de tomber. Et le 6 qui vient de tomber, malheureusement. Moi je suis au palier 45. J'ai le gadget pas les 40. Oh, le clignoting, le Attends. clignoting, Ah non, moi, le j'ai- clignoting, le griffe qui tombe. Le griffe, let's qui go, tombe. bien joué toutou. Il me manque un épique. 7. Ah non. Moins d'un miracle? Non, pas de miracle. Non, pas de 6 avec le 6, non, pas aucun miracle. 7. De miracle. Pas de miracle.
6, pas de miracle. 55, 7, Vas-y, je t'attends pour la pas de 60. miracle. À moins que, pas de miracle. Vas-y, je t'attends pour du 60. Ah, on arrive à la fin. 3, 2, donc 8. c'est pas le double 8. 3, 2, 2, 1. 1. Oh. Bon, J'avais pas de chance sur le Star Power. moi là, j'ai tellement de nouveaux gadgets là, je vais pouvoir me faire plaisir. 62. Le 9, le 9, Le 8. le 9, le 9. Oh, incroyable. Vas-y, bah, je t'attends au 1 qui clignote. Vas-y, ouvre. 3, Mortis. 2, 1. Gadget. Ah, De double Sam. gadget. Bonnie, let's go. C'est celui-là que tu voulais Oh avoir. ouais, c'est lui que je voulais avoir en plus. Alors, 7. Pas de miracle. Pas de 7, miracle, malheureux. pas de miracle. À moins que, non, pas de miracle. La Les dernière pièces. mégaboîte. Le 7 pour la dernière mégaboîte. Ah non, Le parce qu'après 6. moi, on en a dans le palier, hein, en haut. Bon, attends, je crois que... Est-ce que j'en ai oublié? Moi, je t'attends pour le truc ici, là. Moi, j'ai la mégaboîte des 12 000. Je vérifie que j'en ai pas oublié. C'est bon? Ah, j'en ai oublié une. D'où là? 6. Allez. Pas de miracle? Un miracle? Non, pas de miracle. Vas-y, bah moi, je t'attends pour le truc du pass. Oh. Bon, bah j'en ai pas oublié d'autres. Alors, moi, en haut, il me reste pas mal. Vas-y, fais la grosse boîte, moi, je fais de grosses boîtes encore. Eh, mégaboîte. 3, 3, 2, 2, 1, 1, 7. 4. Attends, regarde-moi tout à l'heure, j'avais qu'un 4. Oui, clignoting. Vas-y. Bon, oh yes, ouais, j'ai bien fait de l'améliorer. Les 120, on va les mettre sur qui? T'imagines, Allez. tu te robes, mec. Mec. Ouais, j'ai 22 nouveaux trucs. Vas-y, moi, je J'ai- t'attends. à la fin, je vais faire un gros screen pour voir tous les objets que j'ai débloqués, les nouveaux. Vas-y, moi, je t'attends. hein. Attends, j'améliore mon Wally. Mon truc. Belle. Bon, j'en ai assez, mais c'est magnifique. Allez, vas-y, moi, je t'attends pour la mégaboîte. Hein. Oui, bah ça va. Oh, j'ai 2 pièces. Oh. Ou Non. Ah, vas-y, la mégaboîte. Allez, les gars. 3, 2, 1. Le 7. Oh, t'as un truc, toi? Oui. Pas moi. Oh, il est pas mal, il est pas mal. C'est juste... Allez, ma dernière méga boîte du pass. Oh, attends, mais après, ouais, on a déjà terminé. Regarde, je peux venir mon Sam. Mon Sam, il est... Voilà. Et j'ai 10 000 pièces. 7. Non, c'est pas là. Pas de miracle. Bon, bah, j'ai plus que 3 méga boîtes. 7. Oh, le clignoting. Le clignoting est... de la merde. Alors, je vais voir. 1000 pièces, ça fait plaisir. Alors, 8. 006, ça me paraît un peu de la merde. Est-ce que j'achète quand même? 8. Vas-y. Bon, allez, moi j'ouvre les offres, je m'en fous. Ah, moi il me manque une grosse boîte et une méga. Vas-y. Vas-y, attends, je t'attends. 7, pas de miracle. Dernière méga boîte du pack opening. Moi, les 2 dernières. Bon, après, je suis content. 2. 7, Non. pas de miracle. Non. Non. Les dernières, Théo. Non. Allez. Non, pas de miracle. C'est dur. Il n'y a pas de miracle. Bon, c'est pas grave. Je pense qu'on peut être que content. Enfin, moi, je peux être que content. Parce que moi, j'ai bloqué Gus, pas amélioré. Ouais, c'est vrai que toi, t'as eu un peu de merde. Bon, je vais améliorer mes brawlers. et puis, J'ai débloqué 19 trucs. Ah. on va faire un petit screen. Bam. Ah, du coup, regarde le nombre d'équipements que j'ai. Oh. Ah là là, je vais me faire plaisir à tout débloquer. Là. Allez, on va améliorer mon petit Otis qui attend que ça. Tac, on va mettre des points de pouvoir sur tous mes brûlures. Un peu de Otis par-ci par-là. Là, on va mettre un peu de Gus. Là, un petit peu de Jeannette. Là, par-ci par-là, un petit peu de Spike. Oh merde, j'ai mis un gueule.
Allez. Cette vidéo. Ouais, j'espère que cette vidéo vous aura plu. On se retrouve pour une prochaine vidéo. Nous, en tout cas, on a kiffé l'affaire. Bon, c'est chiant de...